Kisi ase abamenyi ba omochie okiogoro besokire na kugikiria anene abantu abatamanyiri banyara ko bagwesokia nabo igo kwendeka banyara ko bakwiba chitaya echikogendera ko bachikwena na ubarabu anene chinga kichabo tuko ase echiro eyo ya kiogoro poigo nigo ba kubatikana na abamenyi abo nigo gwikera boniga abanyanyi mbobe getaseni ya kiogoro babike biara abakagiro batatu abo boigo barachiko bakwenekia ngababwatisirie anene kwena na obotoki voisaine oserie tanguru kulinet nonko ni kiogora bona chitaye chikonya chitokonyete biya sana lakini bona si kire chitaye chimula chia togurukire gendo kekaera bona tole gesunte kebe lakini rende twaro nga serikali nega takomenya kiuchunguzi yeye otogosabanga tobwatira na mutwansi community abantu bonsi bakabechiro tobwatira na tole nga kibinde biya tokire na aba kagerwa ababwatire na barabu barubo saiti boise nega kinga yibinde iba togorete nga iba irete nga ibire yagera bibwa tubionsi bibe kwa mutorora ngitoko rana nditorakonya kyagere chiro bano twabeire gesunte kebe tole no bwo ebirangara bya omwana engineer yanga obwalibu bosire sejiro yetu ya kiogoro abangana bakora biasara no murembe nonde bwensyo mukaguronde bwensyo raji gotoka nga na usikana na mangana aya aire ruge tambo kore kulingana neri chiko nande nare ko somera abantu aminto iga onde bwensyo manyete ngakira kende na usikana na mangana kabira gusaka ere rugendo tigari boti mapema egere konye tabasa ko banera oyo mo basi bali bara kagiko babari